Ka. Awe nos lo konta bo di e historia ku algun dama balente a hiba pa logra trato igual na aña diesnuebe ochenta i un. Boso tabata sa ku promé ku añanan ochenta e hende muhé ku ta trahando den gobièrnu si e disidí na kontraé matrimonio esei ta nifiká retiro di inmediato? E no por keda mas na trabou? Sí, esei ta un dje realidatnan di nos tempu promé ku añanan ochenta. Awenochi mi tin tres dama balente sintá na mesa huntu ku mi aki ku e tempu ei a sali pa hiba e lucha pa trato igual, hustisia soshal. Ami ta boso sirbidó Marlon Manuela I huntu ku mi mi tin señora Corrie Calmes, señora Iris Jacoba, señora Libiana Bonifacia i tambe veterano sindikalista luchadó pa derecho igual señor Adri Williams. Mi ke kuminsá e nochi dje forma aki. Señora Iris Jacoba, e tempunan ei kiko tabata tin kon tur e asuntu aki di hiba lucha pa e derechi pa keda na trabou a kuminsá. Kiko tabata tin? Bonochi Marlon, bonochi televidente. Na aña diesnuebe setenta, setenta i unu, seurnan ku tabata tin rustoord, ta un psikiatrische inrichting, a bai fo'i rustoord. E ora e gobièrnu a tuma e lugá over, nos a haña Dòkter Capriles Kliniek. Den den aña 81 nan a manda un karta pa retirá ocho trahadó. Den e ocho trahadónan tabata tin dos ku tabata traha pa seur promé ku nan pasa pa gobièrnu. Ora ku e dos trahadónan a pasa pa gobièrnu, nan tabata tin ku firma kada seis luna un kontrakt pa nan por a keda na trabou. Nan a firm'é te un kantidat di aña, ku mi no por sa awor ki ta ki fecha, anto despues nan a bai seka gobièrnu, pa gobièrnu. Anto einanan na aña ochenta nan a haña un karta ku nan ta haña retiru. Keme nan a traha kasi ocho, nuebe aña bou di pa gobièrnu sin nan haña firma mas, sin nan ta tin ku firma mas. E ora ei nos mester a kita fe trabou. Na unu di yüni, juli, unu di juli nos mester a kita fin trabou, anto e ora ei mi koleganan a hiba un lucha, ami ku e otro koleganan a hiba un lucha ku ABVO pa nos haña nos derechi pa nan tuma nos bek na trabou. Un pregunta señora, señora a bisa un di juli, un di juli di ki aña? Un di juli di aña diesnuebe ochenta i un. Señora nan mester a retira fin trabou? Si. Nos haña e karta fei binti ocho di yanüari, anto na yüli nos mester a bai. Ok, ayora nan e bai sera señora Corrie un ratu. Señora Corrie tambe ta dje tempu ei. Ayora mi tin un komprondé ku ta tin un grupo ku a bini fe temporada di seurnan ku a pasa bei gobièrnu, anto ta tin un grupo ku a drenta servisio di gobièrnu mes. Kon señora Corrie a eksperensiá ki por konta nos dje tempu i kon e kos ta a tuma lugá? Marlon, Bonochi, televidentesnan bonochi. Amo renta den servicio na diesnuebe shete shete, m'a casa na shete nuebe. Amo drenta servicio direct bou di gobierno. Na ochenta i un manera mi colega a bisa nos haña cartanan di retiro, anto Promé e karta ta bisa pa promé di mart 81 nos mester a tuma retiro. Pero ora ku ATFA kuminsá negoshá, manda karta pa minister di eseinan, nan a move te ku promé di yüli diesnuebe ochenta i unu. Ok, ok, awor kiko tabata e motibu ku mester a haña retiro? Ta un reglamento ta ta, ta un lei ta tin? Kiko e situashon tabata ta? E situashon tabata Ku den LMA ta para artíkulo 95 ku bo kasa lo bo wòrdu retirá onerosamente. Un trahadó por keda trasi tanten ku no tin niun hende pa reemplasá su su profeshon ke tin den momentu einanan. Esei tabata pará den e lei, den LMA. Ke tabata lei ke dado momento bo bo tin un bo mester haña retiro ku esepshon si no tin ningun hende pa hasi trabou e yora si bo por keda traha. Juist, anto tambe ku bo ta esun ku ta aportá supstansialmente den e gastunan nesesario di mantenshon di famia. Esei e lei ta bisa, ora si bo por keda atrás. Ora si bo por keda atrás. Oke, awor kiko a indusí pa a kuminsá hiba pasobra si e lei ta tei, mi ta kere lei ta tei di hopi tempu, kiko a indusí ku na e momentu ei a disidí no, awor aki sí nos ke kosnan otro? Kon e kon a kuminsá, kon e grupo a forma, kon el a bai? Nos a uni kabes huntu, nos nos tabata miembro di sindikato ATFO, nos a aserká ATFO, e tempu ei tabata tin defuntu Showmasko ku Fris Brito, Anto un bebe a royer. Nos a acerca na einan, nos a sinta, nos a trece tur nos keonan dilanti, e retiro a bin mucho riba man, anto e tin consecuencia, bo ta tin bo debenan na banco, anto con nos lo besi sigui kese na en lo futuro. Pero bebe royer tabata tin un fe asina alto, asina sigur, Ku e kaso ki lo no pèrdí. El a bisa mesora pa ban korte, anto nos tambe a bis'ele, awèl nos ta bai korte ku nos tin ku pèrdè e kaso aki nos ta pèrdí den korte. Anto asina e proseso a kuminsá ku tata un abogado Royer a defendé nos den e kaso aki. Den e kaso ei. Oke, awor nos ta papiando di un grupo di damanan ku ta traha na Capriles Kliniek. Ta nan so ta te komo hende ta ei, nan so ta tende muhé ta traha òf Den gobierno no ta tin mas hende muhe ta traha, ta boso so en be lucha cu esai bai. Tur instancia den gobierno ta tende casa ta traha pero na toca ke ocho damanan di Capriles Kliniek prome. Anto actaras nos ta bin compronde tiki tiki ta tin mas hende den otro instancianan Capriles Kliniek tambe cu tabata haña nan retironan tiki tiki. Ok, ke mende nan tabata retirá tur hende, por e grupo di Capriles tabata esun un tiki mas vulnerabel, esei nan a kuminsá an blòk kuné di un grupo grandi, asina tabata ta? Sí, asina tabata. Nos tabata e promé ochonan ku nan a toka. Awor, mi a komprondé tambe ku e tempu ei tatin algun algun persona mas Pasobra boso a kuminsá kuné kon e parti di afo a bai, pasobra tabata miembro di afo, por ta tin grupo di servisio formá pa atendé e parti, kon boso a forma, pasobra mi a lesa algun dokumento ku ta bisa ku na un momento dado tabata un grupo hopi grandi, despues el a bira chikitu. Kon esei a bai? Pasobra afo na e momento ei a yama un reunion pa tur Hendenan kasá den servisio di gobièrnu na un reunion. Anto asina e grupo a bin bira grandi. Pero tiki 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 mi ta kere ora nan resa e lei, LMA, e ta den LMA, e ta difísil pa gana e kaso, tiki tiki tur hende a la patras e grupo a bira chikitu bèk. Nos a keda nos ocho dama so pará. Ora nos e caso a bay corte tambe, nos no haña sosten di otro gruponan. Ta Margia Liberia Pecho so a acompaña nos subi 21 trapi. Ok. Un grupo grande para bira un grupo chikí. Pa bay be caso corte, pero AFRO tabata tene hunto cu bosnan. Sigur Frens Brito tabata presidente e tempo ey? Sigur cu si. Hunto cu Shomasco? Cu Shomasco. Anto ku bebe roya. Ta tin Cecilia tambe anto ku meneer Rosalia ku mi por kòrda so ta kuarenta awor ke kaso di hasi 41 aña. 41 aña. Ke mi televidente laga nos komprende un kos bon akinan no. Ta tin un situashon un tempu ku pa awor aki ta nos ta konsiderá algu normal pero antes un hende muhé kasá no por keda traha den gobièrnu. Un bes ku nos a yega na mas detaye riba esei por ta tin un grupo di damas ku a sali na vanguardia ku a bai te korte pa e trata igual hustisia soshal ei. Nos tin un señora mas huntu ku nos aki, ku ta señora Libiana Bonefacia, ku tambe tabata den e grupo ei, pero bo a komprondé indirèkt e tabata huntu ku nan. E no ta bai korte huntu ku nan, pero despues. Konta bo historia, kon e parti di abo tuma lugá? Bonochi Marlon, bonochi televidentenan. Manera Marlon a bisa e bèrdat, mi ta sekundá lokal ku Marlon a bisa. Ami a drenta servisio di Klínika Capriles diesocho di yüni shete nuebe. Anto mi a kasa bintishete di mei ochenta. Mi a kasa bintishete di mei ochenta, anto ora ku mi koleganan haña e karta di retiru, ami no haña e karta di retiru e mesun luna ku nan. Mi haña mi karta di retiru e mesun ai 81, pero na luna di òktober. Anto kiko a pasa den momento ei? Kon kon e situashon a tuma lugá? Ke men di maya mi ka retiro mesun kos ku mi koleganan, ke men di un shofèr a bin trese pa mi tempu mi ta biba na Bandabou, shofèr a bin trese pa mi te na Bandabou, anto ku per oktober mi a wòrdu ontslagen debí ku mi a kasa, anto ku mi no por traha mas pa Capriles Kliniek. Anto kiko a kiko señor a hasi den e momentu ei? El a keda asina, e señor a buska un yudansa, a bai afo, ke a pasa? No, mi no a, mi no a, mi a acerca un shop steward si, pero e nan di nan por haci nada, anto eri ami mes a sigui mi caminda, mi a acerca un instancia, mi ta menciona nomber ora ki nan mas un instancia, anto e ora ei e instancia ei di mi Mi ta bai trae pa bo, mi ta bai traha pa bo, pa bo haña bo trabou bek. Pasobra normaliter gesproken, papia, fe ora ku mi koleganan haña trabou, mi ta e mes motibu ku mi tambe a wòrdu kitá, mi tambe tin ku wòrdu haña mi trabou bek, anto ku mesun pago tambe ku nan haña despues di un aña ku nos a keda kas. Ok, laat mi pone historia yo pa mi komprondé. Ke men na dado momento, na momento ku señor haña su retiro, Aki ta fe trabou, por ta tur lucha tambe ku ta kanando otro un banda. Anto e lucha ei a bai korte kuné, anto e gana e kaso den promé instansia. Sí, nos a gana e kaso den promé instansia. Ok. Anto e tempu tabata gabinete di Don Martina, Ok. kual Minister Hernandez a tin e kartera di salubridat bou di dje. Ok. Mi ta kere tabata satisfecho, mi ta kere ta kita mes e kere kita nos. El a bai hoge beroep. Pero einan Dios a bendiciona nos, nos a bolbe gana e caso. Nos a keda pendiente, nos di por ta e ta bai casa si, pero lastimamente mi ta kere el a dicidi di entrega. Ok, anto e ora boso gana e caso den hoge beroep, esei ta nifica cu un hende muhe casa no por retira e for e trabou? No, pasobra e ley nan ta bisa cu ta LMA Artíkulo 95 ei tabata dokumentá ta bisa ku na diesnuebe shete nuebe den un reunion general Nashonnan Uní a apseptá ku 130 voto pro, dies apstenshon i ningun vota kontra un proposishon pa kaba ku tur sorto di diskriminashon kontra di hendenan muhé inkluso nan estado sivil. Ok, ke en basá riba e dekreto i di Nashonnan Uní a kane i a gana e kaso. Ok, ora a gana e kaso, promé ku ora a gana e kaso kiko a sosodé? A haña trabou mesora bèk? Ku e situashon tabata ta? Kon AFO a envolví su mes den esaki? Kon el a bai? Despues di e kaso ATFO a yama nos tur bèk nos mester a presentá na ATFO. Anto i nan ATFO a pidi un reunion ku Promé Minister ku tabata Don Martina. Ok. Dore no a kede nada mas di apliká esen e veredikto di korte. Anto e yora tur e damanan ei, boso ku ta traha na Capriles i inkluso e otro departamentonan a haña nan trabou Sí, bèk. tur e damanan ku a wòrdu mandá kas despues di nos por hasi beroep riba e e e hoja beroep outomátikamente nan mester a bin trabou bèk. Pero kon Nan kaso a wòrdu atendé, mi no sa sa aki aya bo ta atendé tin a wòrdu pagá tin no a wòrdu pagá. Pagá kon pagá? Ke men di pasobra nos a keda kasa e kaso dura un aña, nan mester a paga nos un aña di salaris. Enton e nan ATFO a pidi nan tambe pa tene kuenta ku e belasting pa nan no kita e belasting paga nos bruto na gòlpi anto kita e belasting tambe na gòlpi. Ok, hopi bon. E men di APFO huntu ku boso a hiba e lucha, a gana e kaso ku nan mester a paga boso tur ku forsa retroaktivo fe dje dia ku nan a kita boso fe e trabou. Fe promé juli diesnuebe ochenta i un. Ok, awor laga nos bai den un situashon un tiki diferente. Kon boso a eksperensiá e situashon ei di wòrdu retirá Boso ta kasá, mi ta imaginá tambe ku boso lo ta tin yu famia. Kon e situashon ei tabata ta? Ku el a bai? E no tabata fásil. Pa di promé nos tabata dos dama na estado kual mi mes tabata unu. Ok. Ya, bo a bai kas, bo a sinta analisá ku bo lo no por biba na e level ku bo tabata biba mas. Bo tin ku kuminsá hasi ekonomisá aki aya pa bo por sobrebibí. Rezando tur dia na Dios pa nos gana e kaso. Anto ta tin hendenan ku tabata bai kasa no a kasa mas. Ta tiene nan ku tabata kasá a devorsiá. Wanda, dame comprende bo. Ke men ta tin kasamentu ku a para. Sí. Sí, tiene no a kasa mas. Anto ta tin algun tambe ku ta kasá a disidí bo divorsiá pa motibu di gobièrnu. Sí, anto te hasta konsehá nos tambe bai divorsiá pa bosan keda ku bosan trabou. Hesus. Ke men tabata un situashon na dado momento, laga mi bai serka kompañero Adri, ke men tabata un situashon ku a trese ku a pone ku desishonnan mester a wòrdu tumá ku de fakto no tin nada di aber ku bo situashon kasá òf no kasá ku bo ta bai kasa, porque bo mester a evaluá ku bo ta bai dal e stap ei ku ta un stap ku bo ta ku bo ta un paso ku bo ta dal pa bo forma bo bida. Señor Adri, e situashon ei, kon afo a mir'é, kon boso a mir'é i kon tabata e esfera, kiko tabata pone ku ta tin tipo di leinan asina aki na vigor. Bueno, Melon, danki pa ta den e programa. Mester bisa ku e situashonnan aki ta data di kosnan históriko. Gobièrnunan tabata tin leinan ku ta antikuá, ku ta basá riba konseptonan religioso di pasado, anto ku un dado momentu nan mes tabata kontradisí otro. Gobièrnunan tabata duna hende muhé ku tabata traha den e sektor privá e derechi di ta kasá, pero e trahadónan ku ta traha serka dje e ta ta kita e derechi ei for di nan. E situashon ei a hasi ku en bes di a promové kasamentu, el a kuminsá promové divorsio òf bibamentu. El a bai krea nèt un kos ku lo pa e ku e konsepto religioso tabata ke p'e nan kasa, pero nan a bai promové nèt kontrali pasobra nan mester a protehá nan derechi di eksistensia. E derechi di eksistensia ei Nos mester bisa tambe ku a bin ta afektá e situashon mas fuerte ainda pasobra e gobièrnu no a pensa riba futuro. E desaroyo di hende muhé tabata ku ene tabata haña trabou pasobra no ta tin hende hòmber. Anto banda di esei ku e hende muhé no ta tin e kategoria ni e konosementu ni e sabiduria di hende hòmber. Ora bo rata, dame komprende bo. Ke men tabata duna hende trabou, hende muhé trabou, ku e pensamentu ku no tin hende hòmber pa traha i na dado momentu no tabata duna e trabou ku e pensamentu ku e no tin sufisiente kapasidat pa traha. Sí, apesar ku e hende muhé tabata bai skol e tempu ei, pero komo hende muhé, den leinan religioso i di edukashon di pais, hende muhé su tarea ta di kria famia, bai kas, eduká yu, Kushiná, laba paña i sòru p'e ku nan kana. Anto esei tabata e pensamentu ku tata tin e tempu ei. Ok, anto basá riba esei e lei i reglamentonan tabata bini na vigor. Ok, e basá riba esei e inhustisia kontra hende muhé a bini. Anto ku bo mir'é, bo tin ku bai bèk fe di djeshete sesentanan, e kosnan a kuminsá kaba na Merka ku un dje presidentenan a bin ku e lei pa bisa pa liberá i emansipá hende muhé. Djenan a sigui Francia ku a bin ku henter e palabra, e palabra feminista, femenino, femicidio, a bini for di Francia, for di e idea pa duna e hende muhé su derechi komo hende ku su derechinan den komunidat. Pero e gobièrnunan di Kòrsou ku di Antias i asta Hulanda tabata státiko pasobra sino nan no tabata tin e konai den den e leinan. Anto pa kolmo di los kolmos E leinan ei tabata kore den otro tipo di kos tambe. Bo ta mira e hende muhé no tin derechi di voto. Ta hòmber so por a vota. E hende muhé, ora ku el a haña nan a gana e e lucha di keda na trabou pasobra nan a kasa, so ántes tabata straf bo pasobra bo a kasa, ora ku nan a logra gana esei, pero ainda nan gana e e e e e guera, nan a gana un bataya den e e e lucha grandi pasobra nan mester. Ter a yega dje leu ei e ora pa nan bai traha i despues nan tabata gana 25% ménos di salaris kompará ku e hende hòmber. Tambe. Ehersiendo e mesun funshon. Ehersiendo e mesun funshon. Ke mende ainda gobièrnu no tabata sufisiente konsiente di ku e ta violando un lei internashonal ku e mes òf ku Hulanda mes a firma e tempu ei pa Antias ku ta bisa Despues di e añanan shete nuebe a a aprobá ku ta respetá derechi di hende muhé. Pero nan a kambia solamente e echo ku e hende muhé ta bai traha, e ta keda na trabou, anto nan no a kambia e otro kosnan. Otro kos importante ku nan a hasi tabata ku no ta tin mester bai korte. Pasobra e tempu ei e minister presidente ku tabata na figor tabata un minister presidente ku tabata papia di hustisia sosial, dignidat di un pueblo. E minister presidente ei e sindikato e sindikalistanan di APFO di e tempu ei a pidié. Por fabor no retirá e hende muhénan, pero duna nan un kontrakto permanente, anto na kaminda bo ta atendé ku e leinan ku mester kambia pa bo kambia e artíkulo 95 di LMA i tambe artíkulo unu, dos, tres, kuater ku sinku den LMA. Pero el a ninga literalmente e tempu ei di hasi esei, a skohe di bai korte pasobra nan a pensa ku nan lo gana. Pero manera Señor a bisa, Dios a skucha. Mi mes ta kòrda na momentu ku ami a kuminsá traha na desèmber 96, mi a haña un salaris tabèl ku tabata papia man ku vrou. Ma bai si ku mi hefe puntr'é ki esei ta. E di si, pasobra tin diferensha, mi no a kompondé, pasobra mi ke mende, ah, tabata man en vrou getrouwd en ongetrouwd, gehuwd en ongehuwd. Ke mende ora mi a topa ku e na aña 96, pa mi tabata algu straño i nobo. Pero, ma esei tabatin un di motibunan tambe ku ami a hala mesora ke ser e sindikato pasobra mi a haña mesora ke esaki ta algu inhustu. Esei tabata un di mi motibunan ku mi a hala serka di sindikato APFO. Ke men di sindikato APFO tabata pará na kuna di e lucha pa derecho di hende muhé pa yuda eseinan pa nan kana mas mihó. Awor Adri, kiko mas tabata tin pasobra bo a menshoná e deskriminashon ku ta tin ku a logra abolí ku ta retirá na fe trabou, kiko mas tabatin rondó ei ku tabata diskriminatorio pa ku hende muhé? Tabatin algu mas tabata hunga un ròl? Manera mi a bisa ku e 25% di diferensia ei tabata ta hunga un ròl masha masha grandi mes, pasobra tabatin salarios kasá i no kasá, anto ku bo tabata tin e diferensia tambe ku pasobra bo ta hende muhé bo ta haña ménos entrada kompará ku hende hòmber. Esei a dura ku den añanan nobenta a bin ora ei un otro lucha ku mas sindikato aserka ku den e lucha einanan e ora ei a bin logra e asina yamá ku a trèk tur e konei huntu, nan a bin e asina yamá gelijktrekking, kaminda e hende hòmber ku e hende muhé a haña mesun salaris. Pero hañando mesun salaris nos no a solushoná e problema tampoko. Ainda no? No. Splika mi. Pasobra gobièrnu un banda di esei tòg tabata keda diskriminá e hende muhénan pasobra nan no ta ta haña oportunidat pa nan haña kresementu den organisashon. Sí, esei mi a komprondé un manera splika mi ku na prizòn un hende muhé no por a pasa dos òf ta tres strepi, te nai por a yega. Sí, mi di, bo ta ripará ku e kosnan a keda skondí meimei i entonces segun bo ta bai topa nan, bo tin ku purba eliminá nan. El a bai mas leu si bo tuma ku, por ehèmpel, den e último resolushon di ILO, ku ta resolushon 190, e ta bisa bo ku bo mester bai stòp di tin asuntu di diskriminashon riba tereno di trabou i akosonan seksual, palabranan vulgar kontra hende muhé, tur e tipo di konan ei ku ainda ta riba merkado apesar ku nos ta papia di salaris igual, pero den mundu tin un kos ku yama glass ceiling, Anto e glass ceiling ta buta ku apesar ku bo ta mir'é, pero bo no ta yega na dje. Anto esei nos ta yama mea e konosido bikini line, bo ta seka seka banda di dje, pero bo no ta mir'é. Bo no ta mir'é. Ok, televidente ta hopi importante pa mi menshoná, pa mi pa mi gradisí e Propietarionan di espasio ku nos ta akinan, ta un espasio na Ronde Klip, ku un djis aki lo babi su portanan, nos ta papia di Hacienda Doña Carmen. Hacienda Doña Carmen ta un lugá habrí, bunita, ku hopi mata naturalesa, ku ta e bira un di e restaurantnan mas mihó ku tin ku ta trata grill i karninan dushi, eksklusivo. Doña Carmen a Koperá ku nos, duna nos e espasio aki pa nos por sinta huntu ku e damanan balente aki i hiba e kombersashon kuné. I men un gradisimentu ta bai na Restaurant Hacienda Doña Carmen pa e espasio ku el a brinda nos pa nos por graba e programa aki. Nos ta sigui. Señora Iris, na momento ku retiro a kai, i mi ta hasi e pregunta mesora tambe na señora Libiana i señora Corrie, Kon boso a manehá e situashon na kas? Pasobra mi a skucha woi ku el a trese situashonnan ferfelu den kas ku mester a bai hasi hopi ahuste. Kon boso komo hende muhé a atendé e parti akí na boso kas? Ami den e kas aki tin kos ku bo tin ku bai baha, bo gastunan ta promé lugá. Despues mi a bisa no mi por keda sinta asina aki pasobra mi a kustumá semper di move. Den mi dieskuater aña mi ta move, anto e ora mi a disidí di bai un kurso di hasimentu di kabei, ku uña i pedikür ku manikür. Anto mi a kumpra un trùnhuisje pone den e kurá, anto mi ta tin un par hende ta bin hasi kabei, hasi pia, asina. Asina a a mi a sigui lora te despues ku ora mi a haña notisia ku mi ta bai sigui traha, anto e ora ei mi no a hasi e kos mas. Pasobra e ta bira moderno tambe, kada bes bo tin ku ahustá e e e e situashon. Sea bo ta bai lès pa sigui kambia e sistema di kabei ku tur e konai, anto e ora ei mi a bai traha bèk. Señora Calmes. Na mi manera mi a bisa bo ta tin ku Da bo level, economisa, wak con bo ta sinti cu esun salario so cu a sobra na e momento cu ta di bo casa, pero laga mi bisa bo por a sali, mi por a sali afo, mi por a sali afo cu e salario di mi casa pasobra bo ta zorg pa bo haci nada di mas. Si bo tabata bay balia tur siman, bo ta balia dos bes pa luna so. Si bo ta bay restaurant tres bia pa luna, bo ta bay un bes pa luna. No ta ke mende ta asina e bida tabata si. Osea tok kon ku bay bini, bo tin ku mantene bo parti sosial si den un relashon matrimonial. Señora Libiana. Si ami por bisa, mi ta tin un yu di apenas kuater luna. Dus, mi kasá tabata traha den bou. Mi kasá tabata karpinté di profeshon, e tabata traha den bou. Anto e ora ei mi di, ah ok, ami tabata den gobièrnu, m'a kometé eror di kasa, mi ta tur bia mi ta bisa mes kos, mi kometé eror di kasa, nan manda mi kas, anto awor ami ta push mi kasá den gobièrnu. Dus, e ora ei mi a traha su CV, skibi karta, el a bai gesprek, anto el a bai traha na pòst e ora ei. Asina nos por a sigui survive. E ora bo tin un salaris fiho tambe. Sí, Un salario fiho. Televidente, boso ta mira ku e damanan aki no a sinta ketu den ningun sirkunstansha. Un a disidí, ok, ban ahustá kon nos ta hasi Outo forma su mes, bai su cursonan, pa el a cuminsa move. Señora Carmen dicidi baha su gastonan pa wak con ta atende cu e situacion di bida. Señora Libiana dicidi dal e stap un tiki mas perfelo, ah, gobierno kita ami, awor mi ta pushi mi casadi. Si, pasobra nos ta keda come fe gobierno sa. Si, exacto, exacto, exacto. Esey ta hopi, esey ta hopi great di tende. Huntu ku nan televidentenan tin algun dama mas, un di nan ta señora Stella Victoria ku ta un señora ku tur a bai mita mir'el den afo, tin un grupo basta grandi ku huntu ku nan a hiba lucha ku no ta sinta na mesa kinan ku nos, nan ta sinta otro kaminda einan, tin señora Hart tambe sinta huntu ku nos akinan, ke men ta muhénan balente ku a hiba e lucha. No tabata muhénan ku estudio akadémiko, pero tabata muhénan ku un kurason pa trato igual, hustisia soshal i ku no sinta ketu. Pasobra apesar ku nan a buska kon nan ta rondia nan bida, nan a keda hiba e lucha, keda hiba e lucha te den korte pa nan gana e trato igual, hustisia soshal. Esei ta algu di aploudí. Mi ta kòrda un kos tambe, E tempu ei mi mama tabata na bida ainda, pero mi mama tabata malu si, pero e tabata na bida. Anto mi mama bisa mi, so na kas nan yama mi Baby. An Baby, bo ta en bo trabou bek. Ku fe, el a bisa mi, bo ta en trabou bek, anto el a kumpra, hopi e no ta kere den santu, el a kumpra un santu pa mi ku yama Orashon di San Pancracio. San Pancracio ta santu di trabou. Anto mi ta resa dje tur dia. Tur dia? Tur dia. Marlon, Mi kier a bisa tambe huntu ku e ocho damasnan ku nan a kita e tempu ei, ta tin tin dos ku a fayesé. Ok, esei ta kennan ta? Iltes, señora Iltes ku Ursula. Ursula Hart tambe to? No, Ursula ta su fam no. Ok. Ursula tabata su meisjesnan. Ah. Ok, te mente dos mas, tin dos ku a fayesé tambe. Sí, dos a fayesé. Ta Aileen Luciano, Tabora Ursula, anto ku Tin Agnes tambe pero di. Agnes tambe. Ok, tin un grupo. Pero no a muri no, Agnes si. Ok, tin un grupo di hende mas tambe ku no ta aki nan pero tambe ku a hiba e lucha ei e temporada ei. Kon boso a eksperensiá APFO den e totalidat aki? Boso a haña ku el a sostené boso bon ta tin kon boso a haña e parti ei? Afo sostené nos no 100%, 2000%. Ki ora ku nos a yega. Pa papia, nos por a papia ku nan. Ki ora ku ASFO a yama nos tambe nos tur tabata presente ante e temp ei tabata na AVVC. Si, SSK awendia. Schouwburgweg. Si, ke men di nos no tin nada di kea di ASFO. Nos a e bon sosten. Defuntu bebe awe den su mundu di berde no a entrega nun rato. E ta tin su fe inmenso pa u e kaso aki. Ok, hopi bon. Ok, mi ke bai, mi ke bin un tiki mas serka awor aki. Nos ta mirando hopi kambio, desaroyonan, emansipashon. Kon boso ta mira e kampo laboral awendia, e hende muhernan ku a haña oportunidat di traha, kon boso ta mira e desaroyo ta tumando lugá den trabou? pa ku kas i komo su ta mira e desaroyo di e hende muhé den sindikalismo awendia? Na ken mi por duna palabra? No tur pareu. Kon kon bo ta mira e desaroyo di hende muhé awor kinan aki? Si. Den sindikalista? Den sindikalismo ta unu i den trabou kon e ta? Bon, den trabou, mi no por papia den trabou pasobra mi mes mi ta un penshonado, no por papia den trabou, pero den sindikalista si mi ta mira tin poko hende muhé fuerte ta bin dilanti. Mi ta mira tin poko hende muhé fuerte ta bin dilanti, anto nan ta bai pa nan metanan. Anto esei mi ta haña hopi bon pasobra nos tambe asina nos a lucha, nos no ta ta sòldá di sofá, nos a lucha ku Berber Royer na mando, anto p'esei e ta den su mundu di bèrdat pero ta un hòmber luchadó. Anto ki ora ku nan bisa ban pa tal kos, nos ta ei. Nos ta ei manera baranka na koncha, nos ta ei. Nos ta ei, nos ta ei manera baranka na koncha i nos no ta soldá di sofá. No. Tende e palabranan ei, baranka na koncha i nos no ta soldá di sofá. Ke nan ta sinta ketu laga kos pasa riba nos. No, no, nos ta ei. Nos ta ei pasobra huntu nos ta logra e metanan, huntu. Ora ku un sindikato bisa bo Ban pa tal meta nos of nos a bin ku nos problemanan, no? E sindikato no dre kara wak patras mira dos fitri hende na manda papia. Den nos kaso nos a bai, la bisa, e tempu ei ta tin un par di hende, pero mi ta haña ku e komunidat awor ki nan kita manera ku nan ta sinta laga sindikatonan so bai, bai riba lucha. Anto mi hopi bia ami na kas komo penshonado ta bai tur e lucha mi ta mira ta inhustisia, mi ta bai, mi ta mira e nan mes laga bisa ku ta den e vèlt di e trabou nan no ta sali nan vanguardia pa nan mes. Anto esei mi ta haña tòg hopi yamer, e trahadónan. E trahadónan ke nan no ta saliendo pa nan mes. No, no. Nan a sinta warda. Ok, señora Calvin, señora Corrie. Ami lokual mi por bisa awor aki pa ku hende muhénan mi ta ripará ku hopi di nan ta okupá puestonan hopi altu. Anto pa ku den gobièrnu tin di nan no sa mes e lucha ku nos a himba aki awe ku nan por a kana yega kaminda nan a yega awe. Sí, a base dje lucha. A base dje lucha aki. Ku boso a himba. Ku nos a himba, señoranan, damanan kasá por a keda traha awe. Si nos a pèrdè kaso aki. Tur hende mester a bai. Tur damanan kasá mester a bandoná servisio di gobièrnu. Señora Jacoba, komo ta mira asuntu ei? Ta un kos masha bunita, ta un kos hopi grandi. Anto e ora ei nos no haya, tòg nos no haya sosten di e otro hende muhénan. Ta un kos ku bo sinta analisá, bo kurpa ta kuerel. Bo kurpa ta kuerel, pasobra ta un kos hopi grandi. Pero einan si mi kier a bisa, nos haña sosten di diferente grupo di damasnan kua tabata Steering Committee, defunto Lelia Pitanella Kwirs. Nos haña sosten di grupo UMA, ku ta Union Muhé Antianonan. Nos haña sosten di e grupo ADEFA, ku ta ala femenino di Partido Demokrat, anto tambe Movimento Muhernan Nacionalista kaminda Maria Liberia Peters a kompañá nos. Subi bintiun trapi. Subi bintiun trapi. Pero bon pa nos tene na kuenta ku e tambe tabata parti di e lucha ei. Sigur ku si. Hopi agradesido nos ta na señora Maria Liberia Peters tambe. Si. Kompañero Adri, kon bo ta mira e desaroyo i hende muhénan awendia den trabou pa ku lokual a tuma lugá den historia? Bueno, si mi wak den e konteksto históriko, e hubentut i hende muhénan ku tin den e momentu aki no ta konsiente di kuantu esfuerso e grupo aki mester a hasi i kuantu nan a sakrifiká pa awe e otronan ei tin un posibilidat úniko ku nan por yena funshonnan haltu. Pasobra si no tabata pa e lucha, nan lo por a yega. I tambe pa e lucha ku no tabata pa yega na e nivel kaminda tabatin salario igual pa trabou igual, tampoko lo no a yega. Ke mende mi ta kere ku ta bon pa nos por garantisá e loke ku tin ku e lo e grupo aki a logra pa tur hende, pasobra poko poko mi ta mira ku desaroyonan nobo ta bin ta komiendo na e logronan ku tabata tin den pasado. E por laga e ta mesun kos pero nan ta kome di otro manera, manera mi a bisa e famoso glass ceiling, e famoso digitalisashon, ku tur e tipo di kosnan ei por tin un dje problemanan hopi hopi grandi pa e komunidat ke men di tur hende muhé mester keda pendiente i skèrpi skèrpi pasobra e lucha no a kaba. Manera mi a bisa un rato ei tabata ora ku nan a gana e derechi di por ta kasá i traha. Despues, nan a wòrdu diskriminá pasobra nan no ta taña mesun tipo di salaris. Despues, nan no por a yega den tòp pasobra nan ta ta hende muhé. Despues, nan ta wòrdu usá òf bisá kosnan na trabou ku lo no mester wòrdu bisá na nan. Ke men semper a buska un manera pa si ke men ta bon pa nos ta konsiente ku e kos no a kaba i semper manera nan ta bisa. Historia t'ei ta bon pa bo siñ'é pa bo sa kon ta sigui den futuro. Tin un dicho ku nan mi tata semper a bisa mi ku es ku no konosé su historia ta kondená na ripitié. Nos no mester ripitié. Señora Corrie, si awe bo tin ku sinta dilanti un grupo di dama ku ta sintá den funshonnan ehekutivo, ki mensahe lo bo duna nan? E mensahe ku mi duna nan ta pa eduká i sirbi e trahadónan bou di nan mas humanamente ku ta posibel. Humanamente mi ke men di komprenshon pa nan situashon. Sa tin ora un trahadó ta bini no bo no sa kuantu problema e tin. Su manera ku ta strob'é di funshoná. Bo tabata pone hopi prenshon ariba dje, pero e tin su problemanan, esei ta strob'é di funshoná. Aserk'é, papia kuné, wak kiko ta su problema. Ke tin mester yudansa, buska yudansa p'e. Enton asina nos ta yuda elevá nan. Kisas e tambe por yega kaminda bai yega un dia. Señora Iris, kiko bo bisa e hendenan ei? Pa e servisio, pasobra tòg mi ta haña ku tin kaminda e hende muhé tambe ta laga hopi di deseá. Den e sentido di e e e servisio ku nan tin ku duna. Por ehèmpel, bo ta bai un un ofisina, bo a bin yega, bo ta haña e hende, bo ta pará, bo ta bisa ki ta bo problema, anto bo ta haña e telefòn pone, no? Anto e telefòn ta ring, nan ta laga abo keda para anto atendé e telefòn. E kos ei tin nan tin ku buska un manera kuné. E kos ei, si. Mester buska manera di ta mas atento ku e trabou ku bo ta duna. Ku bo ta duna, e servisio ku bo ta duna, si. Señora Bonifacio. Ami lo bisa nan keda humilde, paso humildat ta masha bunita den bista di Dios. Keda humilde Ser bo mes, bai yega na e puesto enana, pero keda humilde anto trata bo trahadónan bon, pasobra ora bo trata bo trahadónan bon, anto e ora henter e team building tambe ta funshoná bon. Señor Adri Williams. Bueno, mi ta kere den henter e konteksto aki nos mester mira ku tur tur hende muhé na Kòrsou mester mustra gratitut na e grupo di ocho. E grupo di ocho aki mester mustra nan gratitut i mi ta kere ku nan mester haña asta kaya na nan nòmber pa asina ei pa komunidat sa ku ta tin muhénan luchadó na Kòrsou. Televidente, nos no a kaba kinan. E hendenan aki tin hopi mas di konta, nos debe perkurá pa nan historia wòrdu kontá pa pueblo sa kiko a tuma lugá e tempu ei. Pasobra e lucha, manera kompañero Ade a bisa, el a kuminsá, nos a gana algun bataya, ma tin hopi mas bataya pa gana. Bo sindikato APFA manera semper sali na vanguardia, semper na defensa di e klase trahadó, na defensa di humanidat. APFA su lema semper ta trato igual, hustisia soshal pa uni tur. Nos a bib'é semper, nos a traha riba dje i nos ta sigui tambe den futuro. Nos ta gradisí boso pa e biaha aki a drenta den boso hogar i un felis anochi i Dios bendishoná bosnan. Bai ke pas di Dios. Danki. Amen.